mob ntshav qab zib ua rau qhuav qhuab qa, nqhis nqhis dej, nqhis nqhis khoom noj los yog hais tias nqhis cov khoom qab zib, tab sis mas noj npaum li cas los zoo li lub nab nab los yog hais tias nqis kis lus yuag tej no tuaj xwb tsis ntxiv dab tsi li. Mus rau ntawm qhov hais tias tsaug zis heev, tsaug zis nyeem nyeem, tsaug zis ua npua los yog pom tau hais tias muaj kab ntsaum tej no los ntsaum ntsaum. Mus rau ntawm qhov hais tias qhov muag plooj plooj los yog tsaug tes tsaug taw thiab mus kuaj nyob rau tom tsev kho mob pom tau hais tias ntshav qab zib ntse siab lawm. Nyob zoo, ntawm no kuv yog Li Mus Nkauj Hmoob Xeem Thoj. Koj puas yog ib tug uas mob ntshav qab zib es zoo li kuv hais lawm no? Yog koj yog ib tug mob ntshav qab zib li no es koj twb tau kho ntau ntau tus kua dej kua tshuaj los lawm los tsis zoo li, los sis hais tias koj twb yog ib tug uas twb mus kho nyob rau tom tsev kho mob es tau noj tshuaj luam thiab txhaj insulin los tau ntau zaus lawm, tiam sis mas kev noj tshuaj luam thiab txhaj insulin no muaj peev qab thoob ntau tsav ntau yam rau yus lub nruab rog cev es koj pom tau li ntawd koj tsis xav yuav mus noj tshuaj luam thiab txhaj insulin ntxiv lawm. Kuv neb naj rau koj hais tias kuv paub ib tug tshuaj ntsuab Polytin uas yog ib tug tshuaj uas xab kas los ntawm cov moov paj nplej paj pob kws uas yog tus txiv uas yog tham mas xaj tseem tseem 100%, tsis muaj chemical yuav mus tuam qhaab rau koj lub nruab nrog cev. Kuv tus tshuaj ntawm no muaj theej yog yim yam kua dej kua tshuaj nrog rau 280 yam xam a has los yog tias xam vitamin mus xwm xab ntxiv rau koj tus pos kom muaj zog tuaj thiab. Yog koj yog ib tug mob li no es koj xav tau kuv tus tshuaj, xav paub kom tseeb meej tshaj no, koj twb yeem sau ntaub sau ntawv los yog hais tias hu ncaj nraim rau kuv tus npawb xov tooj tau, kuv txaus siab yuav teb koj lo lus nug qhia txog kuv tus tshuaj rau koj kom koj nkag siab tseeb meej tshaj no thiab xa kuv tus tshuaj mus kho koj tus mob kom zoo. Yog hais tias hnub no koj yog ib tug uas xav tau, txhob ua siab deb, twb yeem sau ntaub sau ntawv hu nug kuv tau. Ua tsaug ntau.